Hola, mi nombre es Mia y hoy voy a grabar aquí en Pixel Gun y les voy a mostrar otra arma que compré. Se llama rifle, aunque se lo voy a mostrar. Se llama rifle de rango UP1. Letalidad 16, fire rate 97, capacidad 25, movilidad 110. Es buena y es con coins. Ahorita se las muestro. Sorry, mi amigo, por matarlo. Ya ha avanzado él con unos cuantos. Si miran, es rápida y tiene buen lugar para bullets. Puedes caminar rápido. Que gane mejor. It's in the back. No estoy haciendo trampa porque él también está matando a la otra yo. Si quieren comprar esta arma, sí se las recomiendo porque es con coins. Les recomiendo a los que tienen esta arma o las otras con gemas que reinicien el juego para que puedan comprarlas. Ya les mostré cómo reiniciar el juego. Solamente tienen que sincronizar las cuentas. Sync data. Ash. Oh. Ash. A ver si no me caigo. Ash. No, se me acabó el piso. Ok. Al principio teníamos mucho lag, pero parece que ya se calmó. Aquí está. Nice. Esta arma sí es buena, esta sí se la recomiendo. Aquí estás. Está del otro lado. Ok, por eso casi no me gustan los mapas grandes porque es difícil de encontrar a los jugadores. Pero igual este es uno de mis favoritos mapas. Que casi ya no juego aquí, pero en fin, ahí estás, amigo. Sorry. Se cayó. Ok. No está aquí. Vamos a ver dónde está. En este mapa no ha habido ningún cambio. Todo sigue igual. Bueno, sí cambió un poco porque aquí en este lugar estaba el glitch. Y parece que ya no está. Okidoki. ¿Dónde estás? No, aquí. Oh, ya te miré. Come on. Come on. No, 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 no. Nice. Como miran, también tiene para mirar de cerca. Oh, shoot. Me espantó. Uy, shoot. Ya casi gritaba. Oh my gosh.
So, él dice que ya tenía el juego hace tiempo y lo borró y no jugaba. So, como miran, tenemos mucho lag. Oh, shoot. Gosh. So, no sé si sea algo bueno ahorita de que tengamos lag. Oh, oh. Necesito armor. Aquí está. So, ¿dónde estás, amigo? Ay, ¿dónde está? No está aquí, no está aquí, no está aquí. No lo veo hoy. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Ash. Oh my god. Oh my gosh. Muy bien. So, esto es todo por ahora, amigos. Los miro en el siguiente video. Adiós.